Hamu ma jo parumaen. Masuk ma naposo on da. Na manjou naposo i boto hamu na do. Aha do kokoro? Di hamu nangkanakkon nami. Dohot bere bebere nami, inna. Salana i di dia? Bah, sala ma tong. Adia ma dapotna ibebere. So adong, molo naposo ndang adong ibebere. Bere do sude, molo naposo do. Ah, amang, pe sai sude do protes ni amang. Sai sude protes. Ndang boi sai marsuara iba angka na so ulaon niba, amang. Ai binoto ma i, alai anggo so biltuk do di roha. Ndang so boi be hatahonon. Olo kan i do pangantusion ni halak i dison. Na kos, i do pangantusion ni halak i na iso dison. Ai i do sai adong perguruan. Lagian muse. Ndang ulaonmuna be, ia, ndang paradatanmuna be, ndang paradatan be hamu sebenarna. Sai ndang paradatan do, sai ndang paradatan ninna hamu. Jadi? Ah, sai gabe asing do hamu. Jadi molo sai protes-protes amang songon i gabe sisogo do amang di halak i. Boasa gabe sisogo, ah? Gabe sisogo ma da sai campuri hamu na so ulaonmuna. Campuri hamu na so ulaonmuna. Boasa, ah, tahe ba. Molo boasa gulu hamu amang, molo nidokkon hata olo i hamu sahali-sahali. Nga sai gabe sisurak hamu. Ah, sai campuri hamu do angka ulaon ni halak an. Gabe hamu marrimas. Unga be, ah. Sai hamu marrimas. Ndang boi songon i nga ningku. Ah, ndang na tusak hamu parumaen. Ah. Na sai be hamu sian angka ulaon songon i, ndang sai campuranmu be sude. Jadi pabereng-bereng hamu ma songon i. Oh, masuk ni parumaen nuaeng. Ala nung matua au. Ndang masuk be au di paradatan. Ah, olo kan ndang ulaonmuna i, ah. Hamu na mangulahon, i do hamu na mangulahon songon i. Sai ndang boi be au laho paradatan. Ndang be, ah. Ah, gabe au do hubereng, asing-asing do hamu. Ulang gabe kasar hamu tu au. Ada kok. Ah.